Inussivimminngaanniit piareeqqippugut, utoqqatsissutigaarput assitaata Inussivimminngaanniit qaminngallatsiarnera, tassa Inussivimmiuna sarfaarukkaluarami innaallagissap qaminnganerani ullersuit qamillutik innaallagiaq tamarmik attaveerukkaluarami, maanna tamakku iluarsipput aamma assip angumateqqinniarnera iluarsiniaqqaarneqarnikuugami, taamaammat maannakkut tassa unammineq ingerlaqqereerpoq. GSS maannakkut 16-inik pointeqarpoq. PVN 12-inik pointeqartoq. 13-inik pointeqarluni maannakkut arsamik aallartittussanngorpoq. Malia Willumsen takanna piareerpoq arsamik aallartitsissalluni. Sætip aappaanni GSS sioqqaannanngilluni ingerlavoq, PVN suli kisianni akiulluaqaaq. GSS aatsaat paarlaavoq. Anja Davidsen, Anniamiit taava Karen Berthelsen iserpoq. Arsaq nitsineruinnarlugu Malia Willumsen arsamik aallartitseriaraluarpoq. Maannakkullu GSS-iminngaanniit Karina Meinke arsamik aallartittussanngorpoq. GSS maannakkut 17-inik pointeqarpoq. PVN 13-eqartoq. Tassa qaminnganerani arsarpaluvit isiginnaartukunngilaat, tassa 8-5-iminngaanniit qamittooratta maannakkullu tassa 14-17. GSS-ip qummerusartua, hooverisartua, Pernille Olsen, tamatumuuna unammineerluni massarisuulluni illuatungaaneruilluarpoq. Taamalu GSS 14-inik pointinnappoq. PVN timeoutimik piumasaqarpoq. Tassa GSS siuarpallaalerami imaluunniit arsaq tulleriit iluatsippallaalermagit. Takanna Pavia Lyberthip Maria Melina Kreutzmannillu arsartutik oqaluuppaat. Aamma imatut uippallarneqarsaaqunagit Maria Melina Kreutzmannip pilani oqaluutinnguatsiarpai. Aamma ilai kinguarlutik pointinnapallakkusukkaluarnermut pisariaqanngitsunik kukkuneeqqat tulleriiaalersoortaramikkit. Immaqa tamanna pinaveersimatinniarlugu Maria Melina Kreutzmannip pilani kinguaqqagaluarlutik uippallarneqarsaaqqullugit oqaluutinnguatsiarpai. GSS arsamik aallartitsereersoq maannakkut Nadia Willumsen. Assut uani unamminermi PVN-ermiuni malunnaatigittut arsartoq sætsini siullerni marlunni. Arsaq GSS-ip arsarfianut natertummat PVN pointinik pissarsivoq. Takannalu Tina Nikodemussen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. PVN pointinik pissarseqqippoq. Pointillu nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Pissanganassaaq maanna PVN siuallassanersoq, tassa una anisat ingerlanerani GSS siuarsimaanavinnikuugami. Qujanaqaarmiuna sætsi tallimaanni arsaq kingulleq aallartittorsarpoq qaminngimmat. Aamma. Akunnattorumaarparput. Arsaq anivoq. GSS pointinik pissarseqqilluni maannakkut 19-eraarpoq. Takannalu Pernille Olsen arsamik aallartitsisussanngorpoq. Kulunnguaq. Illuatungaa patinna inissilluavillugu. Aamma smasheriarnissaanut inornapajaartutut. Tassa qummoorneqarami. Kivinnera taanna pikkunarpallaannginnami. Spandimut taasagaanni ilissillugu. Pointit nikingassutaasut pingasunngoqqipput, GVN 17-eqarmat. Tamatumuuna aallartitsiusussaq. Katrine Lyberth. Maluginiarnaarpoq. PVN-imi arsartuni kantini taasagaa tassa sakkortuumik illuanerusartutut atorneqartussat arlaliugaluartut Maria Willumseniunerusoq taanna smasheritsittaqattaarpaat maanna finalemi sætsit siulliit marluk ingerlanneqarneranni. Tassa ippassaq Maria taakkua smashisarnerat maqaasisimassagaanni Mali Poonikuun eqqaallugu smashisaqattaarpoq. Kisianni ilai aamma pisinnaarsuugaluarput. Uilo Heilmannip anginini atorluarlugu arsaq siumut qajalaannguaannarlugu inoqanngitsumik tutsippaa. GSS 21-ssaa pointinnatsillugu. Kulunnguaq Jeremiassen ungasianinngaanniit arsamik aallartitsivoq. Ungasianiaraluarluguli aamma sakkortunaarlugu. Tassa uagut issiavigisatsinninngaanniit taanna una PVN-ip tunuatungaa killillinga uagut isigilluarsinnaagakkit dommerutungaa inissisimasinnaagaluarpugut. Maria. Ivalu. Tamatumuunakkut smasheriartoq allanngortippaat iluatsinnaguli Ivalu Frank Hansenip arsaq anisimmagu GSS pointinik pissarseqqippoq. Uilo Heilmannilu maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Nuka Geisler. Touch smashimik ajugaasumik naammassisaqarpoq. GSS 23-ssaa pointinnatsillugu maannakkut. Tassa point marluk amigaatigilappaat tassa arlaannik susoqarujussuanngippat GSS aamma tassa ajugaanissaanut qanittuaranngorpoq. Sisamassaa arsaq attorneqarmat. GSS pointinnalluni. Pointi ataaseq. Taamaallaat amigaatigilerlugu arsamik aallartitsivoq. Arsaq anivoq. Tassalu sætsit aappaanni GSS ajugaavoq 25-19-imik. Taamaalillutik minutsit pingasut uninngallatsiassapput. Imatut arsartunik taarlangaarujussuanngillat, taarsiinerat ikittuararsuupput. GSS-ip Hivaamik qummerusartumik taarsiinera taarsiivoq, aamma Anja Davidsen maannakkut anigallarnikuuvoq. Ja, tassa Karen Berthelsen taarsarallarnikuuaa. Kisianni soorlu maannaana, maanna soorlu iseqqissamaalersorluunniit. Aamma PVN taamatut arsartuminnik paarlangaarujussuanngillat, uku liberosut qanorunikkulluunniit isertinneqarsinnaasut eqqaassanngikkaanni imatut taarseqaasoqarujussuanngilaq. Aammami uku isersimasut ajunngivissumik suleqatigiikkamik PVN-imi GSS-imilu. Taamatut naligiittuutillit tassa inuit aalajangersimasuinnangajaat taamatut isersimalertaramik. Ilaanni imaattaramik arlaat siuarluaraanni imatut unammivallarneq ajortut. Taava misiliitillit isertittarpaat. Isaaseriarlugu qulakkiippajaaraangamikku satsi ajuaasallugu. Taava issivimmi avataaniittut taartissamaat misiliitinniarlugit aamma isertittarpaat. Tassa uku unammisut naammassippata angutit ajugaanniutivinnerat aallartittussaavoq. Tassani unammissallutik aamma Nuumminngaanneersut PVN aamma GSS. Tassa uku angutitaat imminnut aamma naapittussaasapput. Taakku sisamanut aallartussagaluarput kisianni uku arnat aamma halv timemik kingusinaarlutik aallartinnikuugamik. Taavalu naligeeriassappata aamma pissanganassaaq qassinut angutit aallartissanersut. Taamatullu aamma angutit unamminerat aamma qanoq naligiittugissanersoq aamma pissanganassaaq. Tassa ullumikkut angutit bronzennanniunnerat pimmat tassani unammisuugamik. AV Maniitsuminngaanniit. AV Maniitsuminngaanniit aamma TVK Tasiilaminngaanneersut. Sætsit tallimat aqqusaaqqaarlugit AV Maniitsuminngaanneersoq bronzennannini qulakkeeramiuk oqaluttuarisaanermi ilannguttussamik pisoqangajaavikkami TVK Tasiilaminngaanneersoq 1996-iminngaanniit nunatsinni pissartanngorniunnerni volleyballimi angutini inersimasuni arnanilumi aamma peqataasartut. Ujaminnannikuunnginnamik suli immaqa arlaannik angullarumaarpaat. Iluatsingajaavikkamikku taamaattorli sætsit tallimaanni T15-imik ajorsarlutik ukioq manna normu 4-nngorlutik pissartanngorniunnerat naammassivaat. Taakku takullatsiarpagut uuma aallakaatitsinerup aallartinngilaattaani. Tupinnanngitsumillu TVK Tasiilaminngaanneersut takatseqaat ajunngivissumik arsaraluarlutik taamaattoq ujammit pissarsiarinngitsooramikkit. Tassami taanna pakatsinni takuneqarsinnaavoq ilaa sætsit tallimat aatsaat ingerlanerani aatsaat ima ajorsaramik tassa pakatsinni tassani anginerusaramik imatut 3-0-imik ajorsaraanni taanna immaqa pakatsineq soorunami pakatsissappat kisianni immaqa pakatsinera minnerussaaq 3-0-iminngaanniit. 3-2-mik 5-1-imik ajorsarluni taanna pakatsineq annertungaatigaarami. Sætsit pingajuat aallartittoq Pernille Olsenip aallarteriakkani iluatsinngitsooraa PVN pointimik pissarsereersoq. GSS-ip arsaq sisamariarlugu attorpaa. Taamalu PVN marlunnik maannakkut pointeqalerluni. Takannalu PVN-iminngaanneersoq Tina Nikodemussen piareerpoq. Tassa sætsi siulleq PVN siuaqqaanavikkami taava sætsi aappaani GSS siuaqqaanavilluni. Maannakkut sætsi pingajuanni PVN siuaqqalluni aallartikkami pissanganassaaq qanoq naammassissanersoq. Aajuna tassa Pernille pissinnani tassa tunuaniittuugami kivitsaartuulluni tassa tunuaninngaanniit pissinnani illuatungaanerupaa. Pississimasooruni taanna dommeri sallartussaasagamikku. Illuatungaanuunngilaalaarpaa Nadia Willumsenip. Pointilu GSS-ip pissarsiarivaa. Takanna Kulunnguaq Jeremiassen arsamik aallartitsivoq. Kivinnarlullugu. Maannakkut qanormi kivilluarpaa taava Karina. Illuatungaani tummartuungajaavikkunaaruaq. Tassa illuatungaani tummartoortoqartarpoq. Netsit ataatungaani titarneq. Illuatungaani qaangerlugu. Ja, tamaat qaangeraani. Imaappoq titarneq tummaaluarlugu illuatungaani attuallugu illuatungaa taava titarneq attuanik taanna naammappoq. Kisianni aatsaat isigak aatsaat illuatungaani tamarmi. Assammik timimilluunniit attorneqarsinnaavoq illuatungaaniit unammisartut akornusarneqanngippata. Tassami sakkortuumik oqassagaanni timi tamarmi soorlu pallorluni illuatungaanukarsinnaavoq akeqqanut ajoqutaanngippat taava arsarneq ingerlaannassaaq. Taamaallaat isigak. Taanna nikuinnissakasik kisimi. Ja. Maannakkut pointit ataasiinnaq nikingassutaasoq unammisut suli ingerlapput. PVN arsamik maannakkut illuaneruvoq. Katrine Lyberthip illuanuugaa PVN-ip arsarfianut arsaq uteqqareerpoq. Kusanavissumik taama tigooraasaqattaarput. Qasserialernerput arsaq. Ai. Tassa Inalummut centerimut tunniuteriaraarpaa kisianni arsaq portunaalaarlugu. Taamaalilluni Katrine Lyberth PVN-iminngaanniit aallartitsissaaq. Anja Davidsen ajunngivissumik smassigaluarpoq, illuanut aamma assut ajunngivissumik akorsisaramik paraatinik assertanngikkaluarlugu kisianni illuatungaanut arsaq pilluareersoq PVN-ip akorluaqattaarpaa. GSS pointinik pissarseqqippoq. Anniap illuatungaanut unitsoorlugu. Nitsi ungasilaaramigit. Maani nitsinut qaninnerusimasuuvoq taanna ammut patinnissaanut periarfissagissaarnerussaagaluarpoq. PVN 5-3. Ajunngivissumik Anja Davidsen smasserisaqattaaraluarpoq, kisianni aamma illuatungaani PVN-ermiut akorsilluaqattaaqaat. Assaraluarpaat kisianni assigisut natiginni nakkarami. Sættimi siullermi PVN siuaqqaannangajavissinnarluni tassani ajugaagami. Tamatumuuna sættit pingajuanni siuaqqaannavilluni aallartippoq. Sættit aappaanni GSS siuaqqaannavittoq. Arsaq. Nuka Geisler qummut kingulluanngimmagu taamaalillugu Kulunnguup patinnarlukkamiuk illuatungaanuunngitsoorlugu. Piuminaagunarami. Naluara tusaanerusut kivitseriarnerani isiginnaartut nillerpalukkaluarput tassa. Immaqa inatsisini nalunnginnittut marloriartutut isigigamikkit. Aap. PVN-ip illuatungaanugakkani iluatsinngikkaa GSS pointinik pissarsivoq. Anja Davidsen takanna piareerpoq. Karina patilluaraluarpaa. Ismailia illuatungaariarnermini nitsi eqqoriarlugu utersaarmat taavalu Tina Nikodemusinnguatsiarpoq attorami tassa sisamariartutut nalilerneqarpoq. Akunnattoortilluarpaa. Tulleriit arlalipparujussuit sakkortuumik Maria Willumsen smasserisaqattaarluni tamatumuunakkut Sakkukitsunnguamik asseriartut qulaatilaannguaramigit pointimik ilaanni pissarsitippai. Maannakkullu Marianne Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Nuka Geislerip femmimik taasagaani taasisimaammat tassa kivitsartup tunummukanneq portunngitsumik tunilluarlugu aamma patuppaa. Katrin iluatsinnagu. Sættimi siullermi kukkunerit ikittuararsuugamik sættit aappaanni amerliassalaarlutik sættit pingajuanni soorluuna aamma arsaqarnerulaalersoq. Tassa aatsaat kisitsimik taasivunga taanna femmimik taasagaanni tassa imminut nalunaartarami suna piumanerlugu kivitsisussamut killinganiikkaanni qeqqaniikkaanni imminut kisitsinnut taagortaramik et, to, tre, fire, fem taamatut. Aamma sakkortunaarlugu. Tassalu pointi nikingassutaasoq maannakkut ataasiinnanngorpoq. Pointit sisamat angullugit PVN siuaqqaleraluarami. Tassa kukkunerat annertunngikkaluit taamaattorli pointinik pissarsinermik kinguneqarpoq soorlu uani aatsaannaq pisoq. Uani unamminermi aalajangiisoriaannaapput kikkut kukkunakinnerunersut apeqqutaalluni. Nuka Geisler arsamik aallartitsissanngorpoq. Karinap inissilluavillugu illuatungaanut. Anilersoralugu PVN-ermiut akunnattoorunnaramik arsarli aninngimmat GSS uani sættimi immaqa aatsaat siullermeerlutik siuarsimalerput. Naamik iluatsippiarsinnaajunnaarpat eqqissut illuatungaanueriartarnerat taakkua. Immaqa time outilaarlutik aamma piumasarivaat anersaartulaarlutik. Tassa amerlavallaalaarami uku nitsinut, toqqaannaq nitsinut attoriarlugu taava nakkarneq nammineq natiminnut nakkartitsineq taakku amerlavallaalaaramik taamaattumik PVN sungiusaasuata Pavia Lyberth time out piumasimavaa. Tassa Nuummiituni isiginnaariartoqarusukkuni suli inissanik ulikkaarpoq. Unammineq ingerlaqqittussanngorpoq, qanoq PVN-ermiut oqaloqatigiissimassanerpat. Iluatsinngitsuulaarneri iluatsinnissaanut nikingassutaa annikitsuararsuugaluarpoq. Iluarsiassalaarunikkit suli malinnaaneruleqqissinnaalluarput. GSS arsamik aallartitsivoq. 11-imi siuaqqallutik. Siullermiilinngilaq taamaalillugu portuallaalaarlugu immaqaluunniit taanna centeriusoq inalu pissiarpallaarluni taamaattumik imminut inersitsooqattaarpoq. 10-11. Ivalu Frank Hansen arsamik aallartitsivoq. Aamma ajunngivissumik illuanoorlugu. Nangaasuungajaavikkaluarluni Anja Davidsenip arsaq illuanoorpaa. Tamarmik sakkortuumik masserilaveeqqalersut. Nuka Geisleriunnguatsiarpoq arsaq illuatungaanoorlugu iluatsippaa. Naa, Nuka takanna anisimavoq. Uiloq Heilmanniugunartoruna illuatungaanuuaa. Maannakkullu Pernille Olsen arsamik aallartitsivoq. Mariup tigorarluarpaa taakku maannakkut GSS-ip smashaqattaarneri. Uani unamminermi suliarujussuaq Mariup orsuppaa tigoraasuuniarlunilu smasherisartuuniarlunilu assut atamaartitaavoq. Arsaq animmat GSS pointimik pissarsivoq, maannakkut 13-eraarput, PVM-ermiut quleraaqqasut. Aajuku pointit allassimaffianut ueqqipput. Arsaq anilersoralugu PVM akunnattoortoq. Titarnerup killingani akkutilliisoq affalasuaqqani ammoortillugu tikkuarmat aalajangerneqarpoq arsaq anisimanngitsoq. Pernillep qummorluunngikkaa. Dommerip nikorfiffigisaata eqqaani naparut eqqormagu taamaalilluni anivoq PVM. Tina Nikodemussen aallartitsivoq. Anniap tiguneqartikkaluaraa. PVM-iminngaanneersoq Katrine Lyberth. Katrine Lyberth, smasheriualaarpoq. Taamaalillutillu pointit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Pointit qulit siulliit ingerlaneranni PVM siuaqqaannaviangajassinnarluni maannakkut kinguaqqalaalerpoq. Tamarmik setsimik ataatsimik ajugaanikuupput. Tassa pinngitsoorani setsit sisamaat aqqusaarneqartussaavoq. PVM takussavarput illuatungaanut tallimmerneqarumaarnersoq. Taamaappoq. PVM illuatungaanut anisiinarlugu. Kulunnguaq Jeremiassen. Paatsooqatigiingajapput kia illuatungaanuussaneraa PVM-ermiut illuatungaanerpaalli. Imatut sakkortuumik smasherinermut atornagu GSS-ermiut normu 10 kiatilittartik. Uiloq Heilmann naatsumik smasherinermut, kort smashinut atornerusarpaat. Sakkortuumik smasherinermi Karina Meinke aamma Kulunnguaq Jeremiassen Anja Davidsenilu atornerullugit. Ja. Aatsaat dommeri sikkertussaq. Inaluup nitsit qulaaniit qaqorpoq attorsimammagu. Tassa maannakkut aamma nitsit attorneqarnerusinnaaleramik, taava imaappoq. Imaappoq una qulaaniittoq aatsaat attorneqarpat. Nitsertut taaneqartaramik. Tassa timersuutitut allatulli. Timersuut nuannernerulersinniarlugulusooq inatsisit allanngorartinneqarput, soorlu aamma assammik arsarnermi, isikkamillu arsarnermi allanilu malittarisassat allanngortinneqallattaasarput, taamatuttaaq aamma volleyball ingerlavoq. Tassa ukiorpaaluit uanga volleyballimi malinnaanikuugama tassa 80-ikka Naalerneraninngaanniit tassa inatsisit assigiinngitsut tassa ullutsinni malinnaatinniarsaralugit tassa allanngortaqartuarpaat qujanartumik arsarneq aamma ingerlaavarniassammat taanna piumasarinerullugu maleruagassat. Allanngortarput tassa PVN-ip maannakkut tassa GSS-ip illuatungaanugaa PVN-ip unammisui marluk akornanni pigami periartoqanngitsoortilluni akornatippaa. Ivalu Frank Hansen assiillualaarpoq. GSS-ip arsarfianut arsaq tutsillugu. Aana. Anginerugami. Nuka Geisler masseriartoq asserlualaavippaa. Karina aamma anisiniillugu. Karina Meinke ussersorpoq taarseqerluni. Aajuna GSS paarlaannialerpoq. Soorlumi kivitsartuat. Kivitsartuat. Paninnguaq Lynge isertinneqassamaalersoq. Imaassinnaavoq Paninnguaq aamma allatut arsartarami, imaassinnaavoq allat taarseraa tassa. Aamma Paninnguaq misilittagaqarluni inuusukkallarami unammisartuunikuugami misilittagaqarluni killingani aamma patitsartutut ingerlanikuuvoq taanaqami aajuna. Karina taarsilerpaa. Imaappoq tassa uani aallarteqqaarnerminninngaanniit Paninnguaq isersimagaa kivitsartutut ingerlagaluarami. Maannakkut Pernille kivitsartutut ingerlaannarnissaa ilimanarpoq. Kununnguup illuatungaa patitaa Nuka pivaap qummuunerlummagu. Taamaalilluni GSS siuaqqippoq naligiilaaraluaramik. Paninnguaq Lynge. Maria. Assut arsarluarpoq finalimi. Ippatissinaa tamakku amerlanerpassuit massiinerit Mariap iluatsittarpaa assortikkaluarluni taavani illuatungaani utertinngitsoorlugu assiisuisa. Hanni flipperutut ulapatitaalaarpoq. PVN pointimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq, pointit pingasut angullugit GSS siuaqqaleraluartoq angusinnarlugu maannakkut siuarput. Assut pissanganarpoq una sætti pingajuanni imminut taamatut tikeqattaakkami siuaqattaallutillu sætsini siuliini imatut ingasanngikkaluartumik holdi aappaa siuaqqajuarluni ajugaasarluni. Kununnguup illuatungaanerpaa inissilluavillugu. Tassalu tamarmik 19-eraarput. GSS-iminngaanniit Nuka Geisler arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Anniakkut Paninnguullu oqaloqatigiilluannginnerminni arsaq natermi nakkaanarpoq iserluni taamaalilluni PVN. Ivalu aallartitsissaaq. Arsaq qanilersoralugu. Anni Davidsen. Teqeqquanut inissilluavillugu. Taamaalilluni pointinik marlunnik siuarput PGN. Immaqa teknikkimi iluarsisuunik pointit uku aamma iluarsipput. Time out, GSS-ip piumasarivaa. Suli angumerisinnaavaat uani sætsimik ajugaasinnaanissartik PVN-ip pointinik marlunnik siuaqqagaluarluni pointillu sisamaannaat amigaatigalugit sætsimik ajugaanissaminut suli qaangerteqqeriarsinnaavoq. Tassami pissanganassaaq taamatut GSS-ip time outernerani PVN ingerlalluarneranut unikaallatsitsinnaasunarsoq. PVN-iminngaanniit Uwe Frank Hansen arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. GSS-ip time outernermini akuersissutani akussanerpaa PVN unikaallatsillugu. Ivalu saaverlualaavittarpoq. Aamma arsaq naatsorsoruminaattumik ingerlatsittaramiuk illuatungaani tigussisut akunnattuunngatittaqattaaramiuk. Pointit pingasuinnaat amigaatigivaat sætsimik uani ajugaanissaminnut. Kulunnguup anilersoralugu ingerlatiinnaraluarpaa kisianni tassa suli. Ivaluup saaverneri iluatsittaqattaarput, taamaalillutik tassa pointit marluk amigaatigivaat sætsip pingajuat ajugaanissaanut. Aamma arsaq tigulluarpallaarnagu GSS-ermiut. Katrina. Aamma qamuuna eqqarsartaatsikkut sunniuttannguatsiarami arsaq tulleriiginnarnik iluatsinngitsumik tigusaqattaareerlugit siullermeerlugu qaammammut tullermik iluatsittumik tigussavaa. Taanna eqqarsaamiorulersorlugu. Taamaappoq. Akunnattuungasaqattaalersaramik. Pointit ataasiinnaq amigaatigalugu Ivalu Frank Hansen arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tamatumuuna qularnaatsumik illuatungaaneeriaannavillugu Kulunnguaq Jeremiassenip illuatungaaneerpaa. Uanilu Anniap Katrine tigunartoq. Arsaq uniungajaavillugu illuatungaaneernagulumi aamma pigamiuk GSS pointinnatsippaa. Pernille Olsen arsamik aallartitsisussanngorpoq. Sætboltit marluk, pingasut suli. Ja. PVN-ip pigivai. Tassa aatsaat dommeri sikkarpoq. PVN-ermi ilaasa arsaq qummoormagu imatut patinnagu kivikkamiuk qalullugu. Aap. Tassa ima arsaq pineq tamaasa patitassaagami imatut tigoriarlugu qummut kivillugu taamatut taakku tamaat sikkarneqartaramik. Taamaattoq GSS timeoutimik aasalloraanga PVN. GSS tulleriinnik pointinik periarmat tassa PVN timeoutimik piumasaqarpoq. Pernille Olsen. Ai. Nitsi attortoorpaas nassarlugu taamaalillugu. Tassalu PVN 25-21-mik ajugaavoq. Sætsit pingajuanni. Sætsimi siullermi PVN 25-23-mik ajugaavoq. Sætsit aappaanni GSS 19-25-mik ajugaalluni. Taavalu maanna sætsit pingajuanni PVN 25-21 kajugaalluni. Unammersuarnerit ingerlanneqarneranni tamarmik ataasiarlutik imminnut ajugaaffiginikuupput. Siullermik PVN GSS-imut ajugaaqqaariarluni ippassaq GSS PVN-imut ajugaalluni. Immaqaana ullumikkumut sakkussanik Pavia Lyberthip toqqortikumisaarlugit ilani ippassaq usileraatissimagai. GSS ippassaq arsarnermini aamma malugivara arsartut tamarmik isersimateqattaaraat. Taamatullu aamma PVN-ip aamma arsartut tamarmik isersimateqattaarput ullumikkullu pissartanngorniutivinnermi imatut paarlakaatersuunngillat liberop paarlaqattarnera eqqaasanngikkaanni. Tassa oqaloqatigeeriarpata. Unammineq. Uani unamminermi. Uani unamminermi sætsit sisamaat aallartittussaassaaq, tassani sætsimi PVN ajugaassaguni nunatsinni pissartanngussaaq. Kisianni eqqaalaassavarput timersoqatigiit kattuffianni malittarisassat malillugit. Iligiit sisamat aatsaat peqataappata pissartanngorniunneq pisortatigoortumik taaneqartussaammat, arnat iligiit pingasuinnaat ukioq manna pissartanngorniuteqataammata, taamaattumik arnat pissartanngorniunnerat pisortatigoortumik pinngilaq, taamaattorli pissartatut taaneqassapput, timersoqatigiit kattuffianninngaanniit tunniunneqartartoq Tuukkamik tunniussinermi taanna kinguneqartussaanani. Angutit iligiit sisamat sinnerlugit amerlassuseqarmata taanna pissartanngorniunnerat pisortatigoortumik pivoq. Tassanilu ajugaasut pissartanngortut Tuukkamik pissarsiumaarput. Taassuma saniatigut kattuffiup VM-iliuttagaa aamma pissarsiarisussaallugu. Soorunami aamma pokaalitaqartarput. Pokalit taama tunniunneqarumaarput. Tassa ima volleyballertartut kattuffianninngaanniit aamma ukiorpagaaluunngorput unammersuarnerat tamaat isigalugu inuk ataaseq arsarluarnerpaaq taakku toqqarneqartarput aamma arnanut angutinut immikkut. Pissanganassaaq kina arsarluarnerpaatut toqqarneqarumaarnersoq. Aamma timersuutinik allanik aamma takuneqartareerpoq. Arsarluarnerpaaq tassaasariaqanngilaq pissartanngoqataasoq imaluunniit arlaannik ujaminneqataasoq qanorluunniit. Taamaappoq. Uani maannakkut isiginnaakatsinni arnani ila arsarluartutut maalia malunnartoqarluartareerpoq. Imaassinnaavoq unamminermi siuliini imatut malunnaateqarsimanngitsoq. Alla malunnaateqarnerusimasoq. Suu, tassa unamminerit tamakkerlugit allanngujaatsumik arsarluaqattaarput, taakkuukkajuttarput. Arsarluarnerpaat unammersuarnerit tamakkerlugit isigalugit arsarluarnerpaatut toqqagaasut. Ilai unamminermi ataatsimi arsarluarujussuaraluartut ilaanni unamminerit ilaanni iluatsitsivallaannginnerusinnaasaramik. PVN arsamik aallartittussanngorpoq, takannalu Tina Nikodemussen arsamik aallartitsivoq. Sætsit sisamaat aallartillugu arsaq illuanuunngimmagu GSS pointimik pissarsivoq. Pernille Olsen arsamik aallartitsivoq. Kununnguaq Jeremiassenip smasheriakkani nitsit illuanuunngimmagu. PVN pointimik pissarsimmat tamarmik ataatsimik maannakkut pointeqalerput. Naa, PVN marloqaqaaq. Naa, toqaterpunga, ja. Ikanian dommeri nerriviit eqqaani 2-1-imik siuaqqatikkaluaramik. Taanna malinnaaffigisussaagatsigu ukua inersuup Nalunaaqutaq eqqaaniit taakku malinnaaffigissannginnatsigit. Aap. GSS arsamik aallartitsivoq. Anja Davidsenip. Davidsenip. Illuanoorsuarpaa. Aamma Katrin. Ilani piareersimanngitsoralugu tigoriaraluaramiuk kisianni Tina piareersimalluarpasinneragaluarpoq, taamaattumik Katrinap qummoornartillugu anisippaa. Tassa unamminermi aallartinnerminngaanniit maannakkut aallartittusut kukkusaqattaarnerupput. Sættimi siullermi aallartitsinersiortoqaq kiusavikkami. Aamma Paninnguup illuatungaanuunngitsoorlugu inisseriaraluaramiuk tassunga spandimut. Kisianni qulaannagit. GVN-iminngaanniit Inaluk Rosing Larsen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Anniap qummoornerlullugu ilani inersikkamigit. Aamma pissaqattaartillu arsamik aalloqattaartillu pinikuugamik arlaatigut nissut qasulaalernerat malunnarsikumisaalissagami isersimaannaavinnikunut. Anja Davidsenip arsaq utermut tutsimmagu unammisut naligiilerput. Sættit tallimaat ilanngunneqassappat tassani pointit 15-it tikillugit taamaallaat unammisoqartussaavoq. Neriussuuvoq PVN maannakkut arsarfiat iluani seqineq ima pikkua igalaat asseqqagaluarpoq kisianni isaasaarlugu seqineq inissilluarsimagami paani iluanut. Paninnguaq Larsen smasserilluarpoq unammisullu naligiitsilerlugit, tassa Niels Benjaminsenip eqqaasaatut, seqineq PVN-ip arsarfianut saqqorsimagami assimi ersarivinngikkaluarpoq, TV-mi isiginnaarutit takuneqarsinnaasumik, kisianni maani isersimalluni malunnarpoq. Taavalu taakku igalaat qiviarlugit arsamik qummoorilernermi immaqa akunnattoortitsisinnaalluni. GSS-ermiut arsamik assiillualaagipput. Tassa malugivara uani sættimi sisamassaani aallartilernerani qummoorip oqarfigigai ukua PVN-ermiut. Eqqumaffigilaaqullugu taanna seqineq maani iluamik suneqarsinnaanngimmat. Igalaamillu saagut pavan. Inalu torrallallugu smasserpaa. Ivalu Frank Hansen, PVN-iminngaanneersoq smasserilluarmat. Tamarmik arfinileraarlutik naligiilerput. Sættit tallimaat aqqusaarneqassappat GSS pinngitsoorani uani sættimi ajugaasariaqarami ilungersumaatsiartussaassaaq. Tassa GSS pissartanngussagami una sætti taavalu sættit tallimaat aqqusaariaqassavaat, kisiannili PVN pissartanngussagami una sætti maannakkut ingerlasoq ajugaanikkut tassa nunatsinni pissartanngortussaassapput. Paninnguaq Larsen takanna piareerpoq. Qummoorneqartoq inissilluagaannginnami. Nuka Geisler akunnattuugasumik illuatungaaneeriarmagu, illuatungaani Ivalu Frank Hansen anginerugami ingerlaannaq asserpaa. Maannalu arsamik aamma aallartitsiusussanngorluni. Tamarmik arfineq-marlunnik pointeqarput. Aatsaat sætsit siuliani. Sætsit siuliani arsaq tulleriit arlalissuit pointinnatsitsissutigiseqattaareerlugit. Tamatumuuna iluatsinngitsoorpaa. Luca Geisler. GSS-iminngaanniit aallartitsivoq. Arsaq anivoq. Titarnerup killiani nakkutilliisup peqqalassuaq qummoormagu anisutut nalunaarneqarpoq. GSS-ilu pointimik pissarsivoq. Luca Geisler arsamik aallartitsivoq. Aap, centerimi taasagaanni tuninersallugu Inaluup illuatungaanut patinngitsoorpaa. Tassalu pointinik pingasunik GSS siuarsimalerpoq. Pointit nikingassutaasut sisamanngussappata ilimanarpoq PVN timeoutimik piumasaqassasoq. Maannali nikingassutaasut marluinnanngortippaat. Katrinap illuatungaanormagu eqqissiulluni inissillugu GSS periarfissinngitsoorlugu. Tina Nikodemussen. Uiloq Heilmann pissorujussuanngikkaluarluni arsamik illuanerunermi atermut tutsitsimmat GSS pointinik pissarseqqippoq. Karina Meinke GSS-iminngaanniit anisimammersulerpoq. Smasherisartut pingasut GSS-ip atuleraangamigit PVN-imut naatsorsoruminaannerulersaarami kina asseriassanerlugu, imaluunniit kimooriarneqassamaarnersoq sillimaffiginissaanut. Tassa PVN liberoat Nukap siullermaarluni tigulluajukkaluarpaa, naamik, salloqaanga. Ajunngivissumik asseriartut akulloqqullugit Maria Willumsenip arsaq smasheramiuk PVN pointinik pissarsippaa, maanna quleraartillugu GSS-ermiut 12-aaqqasut. Takannalu PVN-iminngaanniit Inaluk Rosing Larsen arsamik aallartitseriarpoq. Kort smashimut Uiloq Heilmann, Pernille Olsenip tunilluaramiuk Ivalu Frank Hansenip asseraluarpaa, kisiannili aappassaannernerani attoqqittuaramiuk, tassa attorsinnaavaa, asseriarlugu attoqqissinnaavaa, kisianni aappassaannernerani anisinaramiuk. Taamaattoq PVN pointinik pissarseqqippoq. Uiloq Heilmannip aallarteriakkani iluatsinngimmagu. GSS pointinik pissarseqqippoq. Anniap patilluaallugu asserneqaraluarpoq, kisiannili PVN tassa natiani nakkarami. Tassa massakkumut aamma nammineerluni eqqaasinnaavara uku maannakkut dommeriusut arnat finalianni assut dommeriunerat ajunngitsutut massakkumut nalilerpara, tassami imatut oqartaratta Aki dommeriulluartoq imatut allanik malugineqarneq ajorpoq. Aap. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. PVN arsamik aallartitsisussanngorpoq. GSS paarlaalerpoq, Anja Davidsen anillappoq Karin Berthelsen iserluni. Tassa imatut uku dommerit eqqaaqqilaassavakka, tassa imatut annertunerusumik uparuarneqarnatik imatut maluginiarneqanngillat. Tassa dommeriulluarnerat tassani takutiinnarpoq. PVN-ermiut qulaatilaannguarlugit arsaq illuanoorneqarmat GSS pointinik pissarseqqippoq. 15-eraarluni. Kulunnguaq Jeremiassen ajunngivissumik smasheriarpoq. Maria Willumsen attoqqillakkaluarpaa. Time out, PVN-ip piumasarivaa. Pointit nikingassutaasut maanna pingasunngormata. Aappassaaninngutsoq taama time out, tassa taama imaappoq. Aap. Unitsitsoriaqqissaginnaq paarlaanermi taanna pisoqartariaqassooq. Paninnguaq Larsen takanna arsamik siumut aallartitsissalluni piareerpoq. Ivalu tigunarlullu qummuunarlullu anisinarpaa. Taamaalilluni GSS pointit sisamanik siuarpoq. Netsit arlaannik tattorneqarpat, PVN-iminngaanniit tattorneqarsimapput. GSS-ip pointinik pissarsiffigisaanik. Katrine Nit attorsimanngikkuni taanna titarneq ataaniit qaangersimagamiuk taamaalilluni GSS. Ivalu Frank Hansen agininga atorluarlugu, arsaq ajalaannguaannarlugu, natermut tutsippaa. Arsamillu aallartitseriartussanngorluni. Aallartitseriallaqqinnerat sætsit pingajuanni takoreerparput. Taava maanna sætsit imaanna qanoq pissanersoq takoriartigu. Naammagivoq. Aap, tassa talini illut avammut siaaginnarpaa nammineq paasisinnaanagu sooq taamaalinerluni. Qujanartumik una seqernup saqqarsimanera arsarfiit uanit naammagittaalliutigineqanngilaq suli maannamut. Ersarikkaluarpoq assut maanna seqernup. Aammaappoq. Tasamannga kitaaninngaanniit Inussivik saqqarluavissimaleriarmagu pukkilillunilu. Pointit nikingassutaasut pingasuinnanngorput. PVN iluatsittaalerpoq. Naamik siuliani. Tina Nikodemussen. Siuliani aatsaat maluginiarpakka tassa Kulunnguup illuanut batteriakkani tassa kingulliit marluk iluatsinngilaat. Naluara qasunermut pissutseqalersimanersoq una pingajussaanut appatinnagu inissinarlugu. Taamaalilluni GSS tyve-arpoq. Janel Olsen arsamik aallartitsissanngorpoq. Ajunngivissumik natsit qulaatilaannguarlugit illuanoorlugu. Spinil aamma ileqqugami taanna taamatut aallartitsisarneq iluatsilluarami torrallavittarlugu. Katrine Lyberthip illuatungaanerugakkini iluatsinngikkaa, GSS pointinik pissarseqqippoq. Maanna tassa 21-nik pointeqarput. PVN 16-eraaqqasut. PVN timeouteqqippoq. Nå, taava takuneqartissimavoq taava siuliani tassa aatsaat aappassaa timeouteq. Tassa arlaannik susoqanngippat iluamik PVN-iminngaanniit tassa satsit sisamaat GSS soorlu ajugaanissaanik qaninnerulersoq. Taamaalillutik satsit tallimassaat ingerlanneqarnissaa ilimanarnerulersoq. Pavia Lyberthip arsartuni qaluppai. Tassa imminut tatiginerulluni aalalluarnerullunilu pinerunissaq pisariaqartoq angumateqqinniassagunik. Soorlu timimikkut tarungaamilersutut isikkoqalersutut nalilerunaramigit. Katrine Lyberth asserneqarnani patikkaluarpaa. Arsaq PVN-ip anisinnagu. GSS pointinik pissarseqqippoq. Tina Nikodemussenip pointit tallimaat qanilliallit. Pointit satsit tallimat. Aamma Tina Nikodemussen maannakkut tigusisarneri iluarsinnaavapput. Aamma saavertuusut arsamik aallartitsiusut paasaramikku kina tigusinersioqattaarpa. Tassungaaqattaalersarlugu. Arsamik aallartitseriarmat immaqa sisamat tallimat iluatsereerlugit Pernille Olsenip tamatumuuna iluatsinngilaa. Maria, illuatungaanoorlugu. Illuatungaanoorpaa inissilluarlugu. Paninnguaq Lynge inorsillugu. Maannakkut Katrine Lyberth arsamik aallartitsivoq. Paatsooqatigiit GSS. Aamma suli PVN-ip angumerisinnaavaa. Kisiannili kukkanuersaaqqissaartariaqarluni. Aallartitsinerat taakku tamaasa iluatsittariaqassavai PVN angumatissagani. Naamik. Soorunami maannakkut 24-qqaluarpoq kisianni aamma suli angumerisinnaavaat. Qangatut immaqa aallartitsisartuugunik nammineq aallartitatit aatsaat pointiinnassutigalugit. Aatsaat qassit pointeqarnerput. Ilami siornatigut malittarisassat taakku atuukkallarmata arsamik aallartitsiusut natermut illuatungaanut tutsikkaangassut aatsaat pointiinnattarallarmata. Sætsit sivissuseqaat ilaatigut. Taamani GSS pointinik pissarsivoq. Taamaalillutik sætsit sisamaanna ajugaallutik. 25-19-imik. Tassalu sætsit tallimaat maannakkut aqqusaarneqartussanngorpoq. Dommeriusup maannakkut tassa ingeqqujartuinnarpai baanimi paarlaatinnagit tassa makitseqqittussaapput. Una eqqaanilaaraluariga taamani pointit nammineq aallartitsigaanni aatsaat pointiinnattarallarmata. Ukiut sunarpiaanerput Sisimiuni finalemi AaVG GSS-imi sætsi ataaseq ajugaanikuugaat 15-0. 15-imuuttarallarmata. Aap. Suu tassa malittarisassat taakku pisoqqat atuukkallarmata 15-imuinnartarput taamaakkaluartorli sætsit sivisoorujussuanngorsinnaasarlutik. Arsap natermut tunneri tamaasa pointimik naleqartalermata 25-moortittalerpaat. Tassa maannakkut ajornakusoortorujussuuvoq. Nammineq ajorsaraluarami kisianni pointinnalluarnissaq taanna ilimagineqarsinnaavoq. Kisianni aamma eqqaagigaanni Arctic Wintergamik saqqartut niviarsiaqqat kalaallit unammisut 2008-minnguatsiarput. Juukornimuusoraara satsi ataaseq 25-1-imik ajugaanikuuaat. Aap, aap suu. Taava assilitinnikuupput 25-1 tigullugu. Aap. Nå, makitsinera kingorna arsartut uninngaannarput. Aap. Tassa 15 pointit tungaanut ingerlasussaagami pointit arfineq-pingajuanni iniminnik paarlaattussaapput. Tassa dommerit, aana dommeriusup tassa otteogfyrre baanimi paarlaatilerpat aana dommeriusup tassa niakkutigilluassavaa ingerlaannaq baaniminnut paarlaasammata, imaanngilaq ukua unammisut issiaviminnukaarlutik imersilaarlutik arlaannik taamaalioqqusaanngillat. Tassa eqqaaqqissinnaavarput uku unammisut piareerpata angutit tajugaanniutigunnerat pisussaavoq. GSS aamma GVN tamarmik Nuumminngaanneersut angutit tajugaanniutigunnerani unammisuusussaallutik. Pissanganarmaarpoq aamma malunniuteqarluartumik inummik ataatsimik tassani takusaqarumaarnerluta takujumaarparput. Uani unamminermi GVN-iminngaanneersoq Maria Willumsen assut ajunngiussumik arsaraluarluni uani arsaq qallunaanngitsoorpaa. Taamalu GSS pointimik ataatsimik maannakkut pissarsivoq. Arsaq Pernille Olsenip aallartilluarpaa. GVN-ip panilersoralugu arsaq ingerlatiinnarlugu. Pernille misilittagaqarluartuugami tassa akeqqansumi ikaffanersut isigilluariarlugit aallartitsisarpoq. Uiloq. Uiloq Heilmannip illuanaarmagu GVN-ip atorluanngilaa. Aallartimmata inullumi taasannguatsiarparput taanna taama oqartarsimagukku utoqqatserpunga. Aap. Soorlu mianersortorujussuanngulersut. Tassami tupinnanngilaq maannakkut 15-imuinnaq ingerlasussaammat. Tassa Katrine qummoorluanngimmagu. Time out, GVN-ip piumasarivaa. Tupinnanngilaq tassa 4-0-imik GSS ingerlaannaq siuarami. Tassa uani femte sætimi time out maannakkut ataasiinnaapput. Ataasiaannarlutik time outersinnaapput. Holdi ataaseq. Uku aamma paarlaattarnerat tassa sætini tamani paarlaannik ataaseq Aa, tassami arfinileriarlutik paarlaasinnaapput. Pernille Olsen arsamik aallartitseqattaarnermini pointit tulleriiginnaassisamat uliminut pissarsiaritittareerlugit tallimassaa maannakkut aallartitsivoq. Paninnguaq Lynge aappassaa netsip ukkusinarsinnarluni takunnattoortitsilluni arsamik illuaneruvoq. Satsi siuliini tassa PV taamatut iluatsittagaa maannakkut GSS-ip netsi attulaaginnarluni taanna nakkartitsarnerat takullattaarnerulerput. Uiloq Reinhold forsvarsimik ajunngivissumik naammassinnippoq. Tassalu arfineq-aappassaa tulleriiginnarnik Pernille Olsen. GSS-iminngaanniit aallartitseriartussanngorpoq. Netsit attorneqarput. Uiluup assiariarnermini netsit attoramigit. Taamaalilluni PV tassa femte sætimi point siulleq. Maria. Assersuisut attorsinnarlugit isumanngilaq. Assersuisut attorneqarsimanngilaq taamaalilluni GSS sioqqangaatsiarpoq arlaannik susoqartariaqarpoq PV-minngaanniit. Aanaqavi Marianne GSS pakasarlugit ilaminut qummoornagu illuatungaanut spandimut ilivaa. Takannalu PV-minngaanniit Inaluk Rosing Larsen arsamik aallartitsivoq. Paninnguaq Lynge qummorisartuusinnarluni smasherisartunngorami aamma ajunngivissumik suliaq taanna naammassivaa. Qummorisaqattaarnermini akunnattuuseqattaarnerami taarsertikkami. Arfineq-pingasunngorami tassa maannakkut paarlaalerput. Uku finalertut arnat naammasseriarpata unikaallaarumaarpugut maani timersortarfimmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni malittarisassat malillugit minutsit 15-it missiliorlugit finalertussat unammisussat arsarfimmi pissassersinnaatitaagamik taannalu utaqqinngaatsiartussaassammat taamaammat unikaallaarumaarpugut maani Inussivimminngaanniit. Maannakkut tassa GSS-ip inissiisarnittut maannakkut atorlualaavippaat. Siuangaatsiarput. Uiloq Heilmann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Arsarlu. Aa, PVN. Tassa upperiunnaavippasikkamikkit aamma. Illuatungaanili GSS-ermiut qungilisapilussuullutik timeouteriartarlutik. Tassami tupinnanngilaq taama siuaqqatigigamik immaqa allaasagaluarpoq pointinik marlunnik pingasunnik siuaqqasimasuunik. Tassami point tallimat GSS amigaatigivai taava illuatungaani pointit 13-it. Naluara PVN-ip aallartilluarnerminni nukitit eqqissisimanertillu atorpallaarsimaneraat. Naamik, Maria maannakkut asserneqaqattaanniippoq. Qanormaanna. Imatut sakkortuallaanngikkaluartumik patillugu inissillugu. Karen Berthelsenip inissilluareeraa. Maannakkut GSS-ip pointit sisamat. Taamaallaat amigaatigivai pissartanngornissaminut. Sakkortunaarlugu, ungasinaarlugu anisippaat. Arsaq anivoq. PVN pingasunik pointinnappoq. Kisianni ajornakusoortorujussuanngorpoq taakkununnga. Angumateqqeriarnissaq tupinnarluinnassaaq GSS unittoortilluinnarsinnaassagunikku. Femte sættertartunik arlalinnik dommerisarnikuuvunga kisianni maannakkut taama nikingatigineranik eqqaamasaqanngilanga taama nikingatigisunik femte sættertunik. Takanna Marianne Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Paninnguup patittaalukap kivinnartillugu una Nitsin Antin eqqoramiuk taamaalilluni arsaq anivoq. Pointit pingasut taamaallaat amigaatigivaat. Ungasinaarlugu anisippaa Karen Berthelsen. PVN pointinik pissarsiqqipput. Pernillep nitsi attorsimaammagit. Nadia Willumsen arsamik aallartitsilluarpaa. PVN arfineq-marlunnik maanna pointinnassimalerpoq. Suli ajornavinngilaq. Tassami oqartarpugut arsaq ammalortillugu susoqarsinnaasarpoq. Takusinnaasagut malillugu suli ammalorpoq. Taamaattoq GSS-ip pointit tassa uani amigaatigilerpai. Uani immaqa aap pingajussaaneeriarsinnaalerpaa PVN-ip aappassaaniarnerani illuatungaannioriaraluaramikku. Maria tassa tamangajammik tigooraartuarpaa. GSS-ip pointi ataaseq. Pointi ataaseq amigaatigilerpaa. Amigaatigilerpaa. PVN-imi Mariap illuatungaaniittut Katrina aamma patillisuartornini aamma atorluartaraluarpaa, kisianni massakkumut setti tallimaanut iluamik iluatsinnginnami. Kia Pissartanngussutaasoq patissanerpaa, imaluunniit illuanuissanerpaa. Kulunnguaq Jeremiassen. Aap, tassami. Illuatungaanuugaa. Angajullersaata. Angajullersaata. Illuatungaanuugaa. Illuatungaani PVN-ip Ivaluup attutillallugu anisikkamiuk. Taamaalilluni GSS 15-eraarpoq. Ukioq manna 42-ereersimanngikkunik 42-nik ukiullit pissartanngussutaasoq arsaq illuanuerpaa. Ukiorpaalukasinnut peqataanngereerluni Kulunnguaq Jeremiassen. Maannakkut ilaanni pissartanngortillugit pointimik, pointit 15-issaannik qulakkeerinnippoq. Tassa sættimi siullermi PVN 25-23-mik ajugaavoq. Sættit aappaanni GSS 25-19-imik ajugaalluni. Sættit pingajuanni PVN 25-21-mik ajugaavoq. Taavalu sættit sisamaanni GSS 25-19-imik ajugaavoq, tallimaannilu 15-7-imik ajugaalluni. Tassa aallartikkatta oqaatigaarput aamma tassa PVN-ip taakkua siornatigut iligisarsimasaat atit taagukkagu tassa amigaatiginerani tassani malinnaataalluarput. Taakku ilaasimasuuppata immaqa femte sæt taama nikingatigisimassanngikkaluarpoq. Tupinnanngilaq PVN-ermiut ugguaqqasittorujussuullutik taaka aniartorput, ilai qulligiartorput, illuatungaani aamma GSS-ermiut qullilisortoqaarput. Nuannaarnerup piani taakku. Taamaappoq. Tupinnanngilaq. Uani unamminermi pissangalitsigaatsiarlutik, qularnanngilaq aamma inuttut namminneq unamminerup ingerlanerani pissangaqataareerlutik. Unammineq taamatut naammassimmat qamuuna attortimmata tupinnanngilaq. Pilluaqquagut GSS-ermiut arnartaat ukioq manna pissartanngortut, sølvinnattut PVN Nuumminngaanniit, taavalu bronzinnattut Sisimiuninngaanneersut AVS. Uanga ukuup isiginnaalarakku dommeri. Immaqa aatsaat siullermaarluni taanna Nuka Papi arnani pissartanngorniunnerni immaqa ukiut arlaqanngitsuni dommerisarnikuulluni finalemi toqqagaavit naammassilluni aamma soorlu nuannaarnermik pissartanngorluni aamma killitsisimaqqisilaarpoq. Aap, tassa oqaatigaarput PVN-ermiut appakatsinerup piani qullilisut, GSS-ermiut nuannaarnerup piani qullilisortaqaaluttut aamma dommeriusoq uani qullasinnerpaatut uani unammersuarnermi finalemi aqutsisuusoq aamma Nuka Pivaat, Nuka Pivaat aamma qulligiartulaarpoq. Timersuummi nuannarisamini akisussaaffimmi maannaanngitsumik tuniniarneqarsimalluni ajunngitsumik naammassillugu. Tassa Niels Benjaminsenip oqarneratut dommeriulluartut tassaapput unamminerup ingerlanerani malugineqaratik pisut. Aamma uani unamminermi dommerisut taakku taamaapput. Pulatta Egede aamma Nuka Pivaat. Angutit ajugaanniutivittussat kissasserput, kissasserlutik aallartereerput. Maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput unitsikkassalaarparput. Minutsit 15-it missiliorlugit qaangiuppata angutit ajugaanniutiminnerat aallartissaaq. Taakkulu aallartileriarpata toqqaannartumik malinnaatitsinerput nigikkumaarparput.